Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat gapo. Iti pagayam makayat na ti paawagan itinagan Adorina. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamata pa'y drama to'y padas ko iti biyag. Adda kinadenak ngem pinanawan nak. Gapo iti may sa arason. No apay, iso ti inak isalaysay. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Dorina. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Lakay, dumakdak ka lang ti anak ta. Anya nga tano agkasar tamatan. Kasar, Wen, Jack? masapul pa'y aya, kat agkabkabalay tangaruden. Wen nga may mayatlat ta kumamat no makapagkasartan. Aya po, Dorina. Ado timas nang runa apaggastusan ngem day ta kasar-kasar nga bagbagam. Jack, Makauray ka di day ta. Ay na, Dorina, kas kalatay agbibisin mo't launay ang maikasar. ha? Apay, anyamot day tan nga ibagbagam si kaabak-bakitan. Agpay sumag, awan lang aruden ti di awan. Kasar pay lang mo't ibagbaga na ijay anak mau. Pasensya kayo, nanang. Kaya't ko kumalaang mat makapagkasar kaming kanit, Jack. Awan matidakas na day ta nga imbaga ti manugang taa. No kayat na ang makapagkasar da. Ay kat agtrabaho tapno makaurnong da iti aramatan da. Saan nga gigyan latan dito'y balay nga agtagtagi balay? Agtal na ka dita. Nakaadu ka manan iti naibaga. Kaslasan ka bakbakitan. Naskan ka di pa'y nga ibagam ka ni nanang ti may papan iti imbagak kan ka. Masurunak nga rod. Kan nagdamag, tamadlaw na ang masurunak. Unay matan ti kastoy. Saan mo asakitan ti imbaga na, tapod numat. Anya pa'y lang amin ti sapulam aya. Kat agdendin na tamatan. Day tapay lang kasar dita. Papel tumat la day ta. Anya? Kanya ko na kon, awan ti maaramat. Gastos lang day ta. Imbag kumamit nga rod, no adda trabahom. Tapno makatulong ka kadag iti magastos dito'y balay. Amumat nga adda anak tang aw-awirak. Iso nga rod ako nakngaguray pa'y day ta kasar-kasar nga ibagbagam. Agkasar tantulat ta, inton addan mausar a kwarta. Gets mo, Dorina? Nagmaditirik na kitikas dyan nga imbaga ti ina ni Jack. Nalabos matimbaga na agbibisin ka. Imbis ko mga ibaga na itinasayat. Ano mabalin kat aguray pa'y, taawan pa'y maaramat. Ay nga, pinabainan na kamutan. Wen nga rod, iso nasakit tinakam ko. Babawik anak din na adagos ka ni Jack. Ay, day tatirigat na. Tadi ka nagpampanunot itinasaya at idi. Simurot kalatan kan ko na. Numabalin la ko maasublihan tinapalabas. Ngalakad ang nyangay nga ron. Adda ditan. Adda pa yan anak yo. Ano sampay laeng? Wen Adora, anusak, maiga po man la iti anak ko. Apay nakaululimag ka. At aparikot. Awan, Apay nga rod adi ka matagtagari. awan, Awan ka nga awan. Ngam nagtamnay ti panakisaritam kanyak. awan nga rod. Nabanugak lang ang nagdalos dito balay. Kastaya. Dorina. Umay ka. Masayang ka bakit? Tapno mapunas dahi tabannog mo. Maturog takit din. Awan ganas ko. Alamat na bakit? Nabayagan tayo na. Nabanugak ko na, Jack. Maturog tan. Kaya't kunti makaina na. Oh! No di mo kaya't disan lang! Nagadukat nga artemon. Inak man lang maturugan ijay salas. Makapaawan ka matitiganas akay da!
Nabartag ka manin asimangbat. Nagawis na nga, Rod. Alangan mo't, saan ko na? O na yan, aya. Yung kakatagawan, mabisina kon. Di ka nabsog iti arak kan pulutan. Na, ibaon ka pa ay, ano nabsuga ko na? Danga ka talaga niya. Mabisina ko naklangarodan. Mabisina! Anya ti ilutom a pamigatan, Dorina. Mangiprito ak iti itlog kan toyo, nanang. Naimbag lang nga inayon iti nabati iti rabii nga adobo a manok. Ay na, amom nga dahang overjay asawam. Puro na magaki din ti pasidam. Saan atuyo ken itlog ti ilutom? Jay bangus ti isigang mo, taadda sabaw na. Sige ang arod, nanang. Di mo pa'y amo nga asikasuan ti asawam. Sige, nanang. Tayin nakdalusan jay sida, tagluto akon. Huston to, inton makariing ni Jack. Dorina, di mo ti maaramat a kwarta ti problema yo? No apay asaan kay pay nakapagkasar kan Jack? Wen, dayta ti rason. Saan nyo kadi akayat no mas wedding? Kayat ko tinapatag, makapagkasar kami kuman. Sakto. Ada maangay amas wedding inton umay abulan. Isagana yu laangan dagiti requirements yo, tain kay tumat na nag-apply. Kasta ka di? Wan, nakitak ang nakapost ijay Facebook page ni Apo Mayura. Agyaman nakta na sa dayta, Adora. Bareng umanugot matan ni Jack. Nasaon ni Adora kanyak, nga adda mas wedding inton umay abulan. Kat, anya ko ma. Anya nga tanuin tamat mangala iti requirements. Intan tumat ag-apply. Sakbay amadanon ti deadline ti application. Ay apo, Dorina. Apay, talaga ka di asaan ka makauray? Apay, ti kunam, dayta panagala iti requirements, libre aya. Kasapulan lata ti kwarta, Dorina. Aguray ka kadilatan. Ikasar kanto kadilata. Anya nga iti kuna ni Jack idi imbagam. Awan latta. Anya ti kahit mo asawan. Adulat ta ti excuses na. Mataktak kano iti trabaho na. Masapul latta kano matlang ti kwarta. Kan daddo mapay. Ay unay madaytan. Libre lang arodon. Isponsoran sapay kano ni Mayora ti makan. Jay la pa naghahalamot na iti requirements ti paggastusan nyo. Jack man amo. Ngam talaga asaan akayat ni Jack. Aguray kanupay. Kaano pa'y daytang aguray? Jack amo, Adora. Ngam kaslaawan plano ni Jack amang ikasar kanyak. Anya? Wen Adora. Kasta, ti panagrik na. Dorina! Dorina! Apay ka di, nanang. Amok nga daintad ni Jack ken ka kwarta. Ikanak man. Kwa, jay langan pagbayad iti kuryente kan danom tinabati. Na, apay ang naggastadura kamatan, kat kait-itad na laang ti sweldo na idi na minsan. Iso ngamin tinangalaak iti in market ko idi kalma. Oho, ti kunam kit day imimutan na. Saan matakasta, nanang? Aguray ka man, tay pulong ka iti anak ko. Agsagana ka, Dorina. Apay, di mo ini ka na dagos ni nanang idi dumawdawat iti kwarta, ha? Imbagak met, ajay la pagbayad iti silaw kan danom tinabati. Intad mo latta ko man, ha? Urayang payla nga agunget da tao, samoy kan. Pasensya kan, Jack. Inton maminsan, no dumawat ni nanang iti kwarta, ikamadagos, nawatam. Wen, Jack. Ay na, sobra nga minti kinaanos mo, Dorina. Apay nga min, makilublubon kayo pay laang kadagiti naganak ni Jack. Dayta nga rudkat.
takas laawan plano ni Jack alumasin iti pagnaudan. Anya nga rodan. Kastalatan nga agnanayon? Itultulok mo akas la katulong ti trato ken ka dagiti agina? No sikat ti adda iti sitwasyon ko. Anya ti aramidam, Adora. May salaang ti amok nga aramidak. Kasaritak, no anya ti plano na kada kami. Kat no awan ti maisungbat na, ay kat, panawa ko na. Anya? Ewan na. Ay na, Dorina, saan mo deserve ti kasta? Saan ka ana itao? Akasta ti trato dakan ka. Jack, talaga ka di nga awan planom amang ikasar kanya. Susapo, mat. Paulit-ulit ka, mat, Dorina. Day tamanan kasar ti bagbagam. Awan lakat, kasar, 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 makauma. Anya? Kasta pa'y kit din ti ibagam. Kasano? Dagulit ka. No kasta asaan mo pa'y akayat nga agkasarta. Mabalin ka di, bumukod ta kumahan. Anya? Kababain mo't no makigigyan talatan dito ayan dananang. Man ano ko ma? Kat naglawa mato'y balay. Owen Anya ti kayat mo? Mapantapay la agabang kat adamot libren apag naadan tayo. Iba't budget lang arudan ti kwarta, agbirok ka manan iti manayo na paggastusan. Kasla di mo pampanunutin ti sausawang mo, Dorina. Nakaikad na nga kon, Adora. Pumanaw kami nga agina. Panawan min ni Jack. Ay na, hindi pa'y ko mga inaramid mo dayta. Adora, Kat, sa dino nga rod ti papanan niyo nga agina. agawid kami ijay lugar mi. Kasanon, nusoroten na ka ni Jack ijay. Uray sukunan na kami to nga agina. Saan kam to asumurot kan kuana? Anak, saan ka din ang mabaliwan ti desisyon mo? Saanan tatang? Pasensya kayon. Urayam ko mga rod ni Jack at agsarita kayo pa itinalapat. Namin adun adaras a kinasaritak ti anak yo, tatang. Ngam awan ti madlaw ko a plano na para kada kami. Katulong samot ti pangibilbilangan na kanyak. Dorina, balasang ko. Pasensya kayo na talaga, tatang. Kat agyamanak iti kinasaya at yu kanyak, iti kaadak ditoy. Kailan man da ito'y panagbakasyon mo, anak ka. Saan lang a bakasyon? Dito'y kamin nga agnaad, tatang. Anya? Pinanawan min ni Jack. Nay, hapay nga ay. Anya agapaw. Nagbabae ka day, uno, anya. Saan ang nagbabae? Nga mariknak akas laawan patagmikan kwa na. Panagriknak. Kat kasla katulong laang ti akam ko iti biyag na. Saan akas asawa? Anya? Jack amo tatang. Ngam kaslawan plano na iti biyag. No anyamat ngamin at tinangayatam kan kwa na. Damo pa'y lang ngamin ang nakita, kat sanay na mapagtalkan. Tatang, Naimbaglangan, tasan kayo pa'y nagkasar. Nalaklaka, ti panagsinayaw. kinapudno na. Day tati may sa makagapo. Namin ado nga imbagakan kwa na ti panagkasarmi. Ngam liklikan na akanayon tunggal ibagak. Anya? Day tati pudno, tatang. Aguray, kunana. Ang panagkunak. Talaga nga awan plano na amang ikasar kanya. Apay ka di, Jack. Isublim ti putot ko. No kayat mo ti pumanaw. Pumanaw ka asiksika. Saan mo nga isurot ti anak ko? Itian niya agapo nga isublik. O di saan? Makamukang rod. Total, natangsit ka mad. Makamukan nga agbirok iti pagbiagyo. Di mo namnamaan nga ikan ka iti sustenta. Kabailak apadakkelan ti anak ko. Nga uray awan ka. Good. Laglagi pamday tang imbagam, Dorina. Di ka agdanag, Jack.
Tapulos to ajak dumawat ken ka iti sustento. Anya jay kunam nga ibagam, Adora? Ni Jack, nakita nga ada kakuyukuyog na. Kat sigun ijay nagdamagak, agkabkabalay da kanon. Kasta. Ay, agasam day ta. Imbes asurutan na kayong agina dita. Saan mo ta nagsapulan iti sa bani a babae? Inuray na lagayam ti ipapanaw mi. No kasta ti kayat na. Awan maramidak. Narigat mo't no lapdak. Ay, sa bagay Isu siguro gayam, saan na akayat ngagsimpa kayo, tapno makachikslat ta. Siguro, Adora. Ang bayamon. Ay, Naragsaga ko iti biyag ko ita akadwak ti anak ko. Aramidan na ti anyaman akayat na nga aramidan. Takas taak man. Nadamag kulangan iti gayam ko ang nagkasaren da Jack kan ti kadenden nana. Nakariknak iti apal, ngam kunak iti bagik, at talaga siguro asaan ani Jack ti lalaki a para kanyak. Babaen matlang iti tulong ti amak, nakapagrugiak iti uray basit a negosyo. Kat pagyamanak launay, tauray kaskasano, maipapaay ko ti kasapulan ti anak ko. Kastan, to'y pagayam mo, Dorina. Agyaman ak pagayam Dorina, iti daytoy apakasaritaam. Awan ti makunak, no di ti agan anos ka para itanak mo. Kat sapay kumamat kini Jack, tamalagip na ka atulungan para iti anak yo. Asaan na kumaalip-lipatan ti pagrebangan na, kas ama ti anak yo. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Dorina. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Rizalyn Roman. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito nga istasyon. Agyaman kami ting kay parang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.